O glaso mlo story tumaro. Hej, selam alejkum sarinenge, šukar alen ko akava ko jekh nevo video story time podcast romano. Sar barelum bizo dat. Mangava tumenge jekh šukar šunibe tari akaja story time anonimno, specijalno tumenge. Šukar šunibe sarinenge. Zdravo Sisi, pozdrav dži ki ti publika, eke me da rešingjum man te spodelinav mi istorija te publikaja, em isto tuja da. Barelum bizo dat. Mi daj leske našla ko 16 berš, hem ačhili khamni, ked sine la 17 berš. Keda mi daj ačhili khamni ki mande, mo dad počmingja te hovavel medija, te džala bukja ko stranstvo pe bare phraleja, a ov phirela sine javere džuvlensar. Upri mi daj. Keda odova mi daj šungja, rešingja te mukhel me dade tegani. Sine više pri kraj e bijanibaja. Vikinava me baba, me papo, bešlakergja len, em vakergja lenge: Mi daj, mo dad, me rešingjum man te mukhav me rome, ov phirela upri mande javerencar. Hovavela man deka džala bukjaja ko stranstvo. A togaš mo papo vakergja lake samo jekh lafi: Mi čhaj, tu te mukhlan te rome, ti čhaj ka bajrol bi oleskoro. I mi daj vakergja: Hem bolje neka bajrol bizo oleskoro, nego te bajrol asavke dadeja. I me bijasalilum, leske na dozvolingje te dikhel man. Lestar sine samo jekh keba, koja so ačhili man.